Bonta ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai. Pirthe sining ne jinglo lang tumon le-an sungsi akhei kedo adim anta ilitum Karbi anim pachinang pura. Ilitum aphan lakh lakh suri akurusar aphan nangpangrumsi pirthe adak along non ilitum arong barim armu chidum amei along pen chepeklang dun bonglo. Lake CEM Doctor Tuliram Ronghang Karbi anim aphan chinghonpik pu-an theklo alam phalotum. Kali ma alangli ilitum theklonglo. Kaprek kaprek adhormo, kaprek kaprek adhormo, kaprek kaprek ajutang arong. Pini Hindu atum punon, Christian atum punon, Muslim atum punon, Jain atum, Sikh an chenglok, Buddhist, pini arni anta Rongker ahemtun, Kuru ahemtun, Chojun ahemtun, thangta avesi chiklo theklot, arni theklot, arve kejang ahut ta se karkli nang dolo, arni keso ahut ta se karkli nang dolo, aduk jangdung ansi dolang. Kali ma alangli? Lahai kachethan longji achetai konatlo pulo tangte, ilitum a-CEM, ilitum a Doctor Tuliram Ronghang akehai abang ke, ilahai anim pu kalisi, Karbi anim pu kachinghon pensi, pini arong barim armu chingrum amei nangbipi pon pensi, kurusar atum lakh isi, lakh ni an, horbong alam pulonglo. Kali ma alangli? Lasi ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang ajok pen Assam a-Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen sitame lahai along thanthangsi maduta Chief Minister aphan horbong otang thevang binang ku kai ta non an itum theklonglok ke. Itum la kopai ta kemelo, CEM itum aphan kaboni piang theklo. Kali ma alangli? Lasi ilitum non pen ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang Karbi anim aphan lapu-an nangkanghonpi, lapu-an nangkamathapi apot ilitum ining ingthir-et pen, ining aklong pen, methang amut pen kachematha pen alangli along cherapdun vek nangji. Cherapdun nangji kali. Karbi anim kapangtangji aphan. Jini neli pu ingtung. Athema ilitum ke Hindu pu ta kali. Bang ma Narasimha aphan ardomlo, hala ke bang ajuta. Itum ke nijok angbong pu dokok. Bang chiklo aphan ardomlo, Muslim atum ke. Sita itum chiklo dan tia se akidelo. Bang Munusaba aphan ardomlo, itum ke dora se akidelo. Bang Longku Longtar aphan ardom sitame, arlong mari phai ke thepale ardom sitame, linggo phale ardom sitame, itum ke Longku Longtar ase akibom. Ilitum ke khei kangthim. Laso khei kangthim pusitame, nangli hem pen neli hem, achunchun, arongker, apeng aki-ok kecho ajir chehui chok ke, itum anim pirthe adak along chethang dunle. Nim chethang dunji pu non laso kachingrum achetai nangji. Dak Karbi Anglong pulote monit ke Guwahati, monit ke Delhi, monit ke Mumbai, monit ke London, America, US. Horbong amukum nita iponbom, iponbom, iponbomlo tangte Karbi akhei anim ta rengpo. Kali ta ma phalo tu. Kalang kedi. Tang di sipuna. Hem hem aram. Hem hem aram. Oi puthe. Oi pithe. Oi pithe. Oi sungthe. Oi sungthe. Oi soithe. Oi soithe. Oi nenthe. Oi nenthe. Oi nenthe. Oi nenthe. Hem hem aram. Hem hem aram. Pini laso Hemphu amen sitame ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang a-Facebook page along. Facebook page mobile use atum an nangtum langtha. Oi puthe, oi pithe, oi sungthe, oi soithe, oi menthe, oi nethe. Karbi anim aron atang bongkrok bongkim alam kipu pen chenglok. Chojun choku Rongker Rong-ok konama amethang a-page along post po, lakh pho, lakh kep, kuti isi an alam ni kelangdun abang kedo. Itum kan det ke lakh pho si do. Sitame la-an kelang abang ke, okay, Karbi anim ta pachinang pusi CEM sar post. Akhirnya lo kayak gitu tuh. Lasi, ilitum angni, ilitum angjutang, ilitum aroko, ilitum akhei akangthi nangthe ke, non ephrang kevangji abang ke, pini Jerusalem ta dosi, dak Karbi Anglong district ta.